Mommy. Ano ba? I need mommy. May egg. Egg. Alian duman sa taga. Paga. Taga. Taga. Daga. Yes. Harvest. Nag-harvest si Dadang Bunay. Puday. Bunay, bibi Bunay. Pwede nga na dumandali. Nag-harvest si Dada Kibunay. Umapasa. Give na kay mama. Ulam mo sa aga. Pamahaw. Hello. Ha? Uy, gede man ini Egg? bagi din. Ay, olodi. May ulod. Parang mo na naulod. Give na kay mama. Ini salo. Salo. Anon mo yan na salo? Maulog. Hindi pa yan luto. Pretonta. Adi, favorite mo bagang pritong egg. Mama. Nya, masaing ka. Sudak. May butterfly auto na oh. Oops. Nya, madapa ka. Gamsak.